Iya, walang party. Doon tayo mag-ayos ng party tayo sa loob. Tignan natin sino may slot. Adidisband naman to eh. Pio, mura. Kilala ko to ah. Ano pa yun ah? Kilala ko to Sumalsi pa vendor yun na ah. to ah. Gago, oo nga Pio. Nasa locker pa mga box ko. Ilang minuto pa bago start? 35. Double check, registration, blue. Nagtanong Tayo yung na pinul EXO eh. attack. Ewan natin Full kung attack sasama naman EXO. to. Hindi nyo na siya nag-full attack. Hindi, testing daw niya eh. Galaw agad tayo ha. Okay, high sky party nyo. Teka lang, wala akong autobots. Party ko, likod. Dito, macro ko. Si Samji kay... Gago ka. Na-ex ko. Boss D, sasali ka party namin. Boss D. Call, daga lang call. Na-ex ko na rin ko ah. Gago. Sige. I-minimize ko lang hayop. Teka lang. Pa-rescue. Padrop na lang ako ng sa sulok doon kasi kasuhin ko lang to. Diyan, naka-party leader naman yan. Drop mo na lang dyan sa sulok. Sino pa wala dito? Dito makbo. Ako wala dyan. Si ano? Si... 01. Ay, adapan muna tayo. Adapan muna tayong party oh. May magpapahata ka tayo. Sa atin ba EXO? Hata ako. Wala ka EXO sa atin. Hata ako. Sige, ako na. Teka. Ako na, hindi nag-PM Senso. Hayaan natin yung taka. Etong ex attacking ko. Atake mo sa gigolo. Nandito yata yan. Tara, upper base. Upper base ha, walang bababa ah. Pa-adapt naman ako yung mga walang party. Sila Dexty. Dito na sila sa lower lower kalaban. Dito lang, akit lang. Hindi pa Okay sila. na, nakata ko na. Ito na, nagmumove na sila, crossing na sila. Sali mo muna call. Toko. Oh, Kapit ako sa'yo. dito na, Ah, makakit na kapit mo sa ako. slide oh. Macro. Sige, Wala. macro lang. Hayaan nyo sila. Call, tabi mo ako lang. Paano eh? Tangin na, sorry dito. Nandito si ano. Si Boss D. Pa-adapt nga na itong ano, XO1. Yes. Okay, macro. Macro lang. Ang nipis natin. Ito lang wave ko. Ito lang. Wave natin. Ito lang. Okay, macro nga. 3, 2, 1. Sonic Race nga, Sonic Race. Macro. 3, 2, 1, tara baba. 1. Up. Atras agad pagka 1 ha. Atras. 3, 2, macro. Akit. 3, 2, 1, tara baba. 1. Up. Ektosa. Akit na agad ha. Akit na ulit. Akit na. Pitasan lang muna. Pitasan. Okay, macro. 3, 2, 1, baba. 1. Up. Wala Ayun, nakabutan nyo na yan, party. oh. Sige, atras. Dahil dyan, Pa-adapt dyan na naman muna muna kayo. XO1. Yung XO1 po. Okay, Hindi. macro. Ito na lang call. Diyan na. Sige na, okay na. 3, 2, game macro lang. Game macro lang. 3, 2, ang baba. Ako na lang 1. to. Up. Sakto yan ha. Atras. Walang sasagad. Sige, pitasan. Balikatan lang oh. Filteran nyo. Filteran nyo. Yung filter, uwi ata, ibig sabihin nun eh. Ito nga macro lang. Yeah, Okay tayo. na ba yung mga party? Pa-adapt naman yung mga walang party oh. Huwag nyo nang pagdamutan oh. Para makapalag tayo. Sophia, Dexty, XO1. Wala. Huwag na ako. Idodota ko na lang to. Tara na dito. Enjoy ka. Mag-scout si Okay Boss na, Dan. Halika wala na. dito. Nag-out Ha? na ako. Nakakabalik ka naman eh. Tara na. Game macro. 3, 2, 1, tara nga. Kuweba. Si Subio, walang party. Tayo na lang, call. Puro archer kasi kasama natin. Wala silang masalian. Puno rin to sa lane. Si Subio ko, no? Tetay na lang. Sali mo tetay.
tayo dito nga tayo, kuweba tayo. Dalawa slot dito doy, gago. Isang nawala. Dami na DC, si Ares. DC, naglagin lang ako. Okay, macro. 3, 2, 1, tara. Upper base nga. Sa gitna. Ang anong nipis natin, King. 240 lang bulugbog. Ano to? Okay, macro lang. Sambuhay. Wag. Nag-Sonic Ray. Sakit. Sagad niya taas. Okay, pa-expert natin Sonic Race. Nakabukod pa tong ano, NYPD. Filtran niya. Pangako, 3 to baba, 1 up. Okay, totok lang, max reach lang. Walang sasagad. Filtran niya lang. Ayaw mo na wala na yung Kaya pa, filtran niya lang. Tangin ng kapal masyado. Ubus. Ubus sila. Ubus pala tayo. Sakbo. Madami. Gago, wala tayong pang wave. 2 party lang. Okay, revive kayo. Taruin na lang natin, gang. Ito ang mabigas. Kayanin. Okay, babs lang. Okay, macro. 3, 2, 1, tara, abante. Kuweba lang, kuweba. 3, 2, 1, tara, baba. Sige, sagad nyo, baba. 1, up. Sige, tara, palag natin. 2, up. 3, up. Sige, bawas tayo. Sige, palag nyo lang. Sige, revive lang ng revive. Ito yung nasa baba. Manipis. Tara, kuweba. Sige, yun yun. Namumroblema din sila sa Archer, oh. Nasusunod din sila Archer. Nasaan ko sa baba? Wala. Yung dalawang party natin, magsabay-sabay na tayo. Dito lang, upper base lang. Upper base lang, tara. Kaya naman natin dumamage pag madami tayo eh. Tara tayo dito, upper base. 3, 2, 1, tara, image na. Baba, tara, meron pa sa baba. Panalo doon nasa baba. Tara, palag natin. Ito. Akin na kasi, hirap ayain na itong NYPD. Tangin. Okay, lower base. Ako labot ko mga after. Oo ba, sama ka na. 3, 2, 1, tara, bante. Tara, tulong tayo doon. Lower base ka laban. Tara, tayo naman pamilta lagi. Huwag nyo iwan. 1, up. 2, up. Dito lang. Antayaan niya Archer may pagpitasan. Makakabawas yung mga yan. Ano ako Sige, rin? makro. Nag-move sa Makro. left. Sa left nila nag-move. Makro. 3, 2, 1, tara, akit. Tara, into party ng balagbag natin, akit. Tara, akit. Diyan, nandito, nag-left. Ayan, Tuto, lang. gumagap mo. 1, up. 2, up. Geto kahit hanggang gumagapang lang. Hanggang sa gumagapang lang. Mahaba. Wag na. Balik pinanggalingan. Wag na. Pakabalikan na kayo. Pabalik na sila. Macro, sakto lang. May Archer dito, tara. Dito lang, oh. Macro lang. Okay, macro lang. Macro. 3, 2, 1, tara. 1, up. Tara, may Archer, oh. 2, up. 3, up. Nauubos, ha. Nauubos tayo. Nakabi ako. Mahirap nga to, gang. Nakakalas yung kabila. Wala, hindi natin mo-counter yan. May PD yan, eh. Diretso pa ako. Parang gago. Wow, congrats Ron. Ay, Ken ha. Palaban ka dyan ha. Lagi. Gusto mo sabayan natin yung Archer. Ipag-gawin natin pain. Upper base. Pwede call setup nila. Yeah, upper base lang. Ako yan. Give ups lang. Tingnan mo sila Enzo, nakikisama, nag-PM, oh.
Saan tayo dun sila? Kaya to. 3, 2, 1, tara baba. Tara, may archer naman tayong pang ubos eh. Kahit makapitas lang tayo dalawang party. Kaya makro. Gitna lang. Kaliwa. 1. Up. Kaliwa. Unahin nyo tong kaliwa. Mas manipis to. Mas manipis to kaliwa. Ang ina nag-atrasan. Ayop ka kahit. Pinang ina, walang kwenta yung Sig Archer nila. Parang natitisod lang. Ano pa ako ni restaurant? O gago, lalong hindi ako. Namatay ako. Okay, tara. Per base. Ano base lang, base lang. Archie tayo. Dito na lahat. 3, 2, 1, tara MH. Proper base. 1, up. To, sumobra na to mga to. Kaya bante. 2, up. Wag na. Makro ko lang. 3, 2, 1, tara baba. Tara. Papa. Sa kanan. 1, up. Sa kanan, unahin nyo na to. Sabay to gitna. Sabog tayo. 2 party na lang tayo. Magkasundo tayo. 2 party lang tayo eh. Sabi ko kanan, may nasa kaliwa. Yeah, revive lang. Libre lang yan. Yeah, revive. Bantayan. Yeah, full buffs. 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1, rapper. Yun na, padumikit. Tumakro. Gago, naka-general yan. Kita nyo yan. Tara, left side tayo. Hawak 1. Okay, hawak 1 lang. 3, 2, 1, tara kaliwa. 1. Up. Tinasok mo natin yung kanan. Kaliwa lang tayo. Focus kaliwa. Harap na likod. Upper base natin. Upper base. Palag nyo lang. Dito lang tayo sa upper base. Upper base lang. Palag nyo pa. Nasa likod Okay, tayo. Mapalag pa kami sa upper base. Mapalag kami. Meron pa ba dyan? Marami pa dito. Dito na yung may BD. Okay, upper base. Okay, palag nyo lang. May mga kampe pa kayo. Okay, palag nyo lang. May darating pa kayong kampe. Ipalag lang yung gang. Ipalag nyo lang. Nauubos ha. Okay, makro. Travel tayo upper base. Kahit gapang muna, Nanalo na kami dito. Kahit gapang lang. Upper base lang. Okay, upper base. Gago, ito nakangangaw. Okay, upper base. May isang 2 party nakakanga sa baba. Okay, macro. 3, 2, 1. MH nga. Macro. 3, 2, 1. Tara baba. Yawak 1. 1. Up. Gitna. 2. Up. Balag lang. Okay, balagbag nyo lang. Andiyan ang mga kampi natin. Hanggang ano yan. Hanggang crossing, ibalagbag nyo. Hanggang crossing. Wala na nga abante, dito lang likod lang, macro lang. Lower base natin. Okay, lower base natin. 40 na lang naman, 30, macro. 3, 2, 1, tara, lower base kalaban. Sundan natin NYPD. Pumapalag NYPD. Gitna. MH. Ayan 1. ulit ah. 2. Up. Okay, bante. 3, 2, tara, bante nga sabay-sabay. Sige, bante sabay-sabay. Sabog-sabog din naman sila pag hindi nakakaano. Buzo yan. Roy. Putang ina. Ba't filteran nyo, gang? Filteran nyo. Panap. 1. Up. Nice one, bangis. 2. Bak. Up. Walang F12 eh. Tagal niya bumelo eh. Tara, abol tayo lower base. Tara siya, gapang. Sabay tayo para di boring. Iyan no? Ay, lugi, may sundo. Aray ko.
Trust mo Lugi, kami, gigit. Col. Dito lang kami. Oh, dyan lang tayo. Pag mandyan pa ba kampi nyo? Okay, give Dito me pa, some mga ako, madam. Ah. Pakalambo yung sundo ko, oh. Yeah, lover-beast tayo kalaban. Sabog-sabog din naman command nila eh. May party lang din naman yung may command na MP dun eh. Diba? Ay, Col, yung clear yung top. Clear Oh, yung up. 3, 2, yung tara kanan. O, party ko. Sa kanan tayo maglaro. Sa kuweba. 3, 2, tara. Pasok tayo kuweba. Kaliwa. 1. Up. 2. Ito, approach na si Supreme mo. Balik kuweba, balik kuweba. Balik kuweba. Likod na. Ikaw da. Nauubos ha. Nauubos ha. Nauubos gago. Nauubos. May reso na ba yan? So, sundo ulit na. Okay, palag kuweba. Pare, labanan yung kuweba. Mukhang kampo yung kuweba. Okay, dito si Kuya Aaron. Labanan niya sa party ko. Vibe nyo na. Next team may party, diba? Pepes pa kami nakaw. Sabi na namatay agad ako. Huwag ka mag-image. Hintayin natin si JDN. Aray ko. Gago, nag-image ka. Ganyan talaga yun, sige Aaron. Oo, baba na mga kaibigan. Oh, Kuya George. Boy. Wala na. GG na kayo doon. GG na doon. Ano, may two party na nakatakbo. Lower base. Tara, lower base. Salubungin nyo kami, Col. Andito na, papunta na yung EXO. Yan na. Tara. Tara nga, macro party Intersection. ko. Tara, dali. Tara, macro. 3, 2, 1, tara, baba. 1. Lower One. base. 1. Tara, 1. Ah, wag na. Safe na. Balik lang. Upper. Ito. Upper lang. Intersection Tara, na yung ano. Yung Benta main na lang. wave. Tara, baba. Walang MH party namin, Col. Macro lang. Okay, hintayan. Tangin ang dami ng archer. 1. Up. 2. Up. Ubus ah. 3. Up. Tangin na yung archer gang. Dinaanan lang ng wave. Betlog, Babs ka. Palag tayo dito. Hawa ka lang dyan. 1 for 7. Makaro ka dito, kaliwa. Tara, 1. Up. Malagi. Gogo lang sa offer sila ng galing. Gagi, may nagreso sa amin. Kaya dito kami. Presyo na kayo pag ganyan. Ang dami namang bitter ng karakter na to. Kating-kating na ba kayo? Namun, dami din na yung nareso. Shoot mong autograph. Makro. Tara, Baps. 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1, tara, upper base. Tara. Ay, 2 party tayo, tara. Discarte rin tayo sarili natin kung dumidiscarte kampi natin. Dikit lang, oh. Paunahin natin sila. Gawin na rin natin pain, ha. NYPD, ha. Yeah, makro lang. Okay, makro lang. Paunahin natin. Eh, kaya pa natin sa likod. Putang inang yan. Wala man lang, ano. Ayan na. Wala, labanan nyo lang ng filteran. Wala na tayong ano dyan, wave. Matay kami. Okay, labanan nyo lang filteran. Yung nabuhay dyan lang nasa Discord. Filter lang. Huwag nyo subsubin. Wala, Col. Kinain. Makakahabol tayo. Kinain, Col. Papasok dito. Makro. Tara kanan. Tutok ka kanan. O gitna. 1. Sa gitna. Tutok gitna. 1. Tara. Bantay. Huwag nga. Wala tayong image. Tara, makro. Pops lang. Tara, makro. 3, 2, 1. Tara, makro nga. Ikot nga dito kaliwa. Makro ko. 3, 2, 1. Tara, ikot. 1. Up. 2. Up. Sige, pala dyan. Ubus no, kaliwat kanan no. Nice one. Lamang na tayo. Ganyan. Nice one. Ang ganda ng laban na yun. Tayo lang. Okay, Pops lang. Yeah, pabops yan. Pabops. 3, 2, 1, MH. Tara na. Game na ulit. Kami May naglalakad sa slide ko lang, mga walang MH. Ay puta, abulin yan. Base. Tara, sumakapal tayo. Compress nga, macro ko. Macro ko. 3, 2, 1, tara baba.
Ayun oh. 1. Up. Okay, biglayin nyo. Atras. Hmm. Atras. Belo nyo ano. Okay, so akin. Up, Ayun na yung Archer atras. oh. Ayun na yung Archer, kakaimage lang. Nice one. Dapat atras eh. Automatic. Titira yung mga mabubuhay doon ng uwan din eh. Hindi niya sinagad, gang. Kaya balik lang dito, base. Balik, base. Okay, 3, 2, 1. May match tayo. Rapper base, rapper. Rapper. Bata, oh. Buhay ka, bata. Nareso ako. Dito sila sa baba. Okay, macro. Tara, pitas tayo. Hawak 1. Hawak 1. Macro lang. Macro ko lang. Dikit lang macro ko ito. Macro ko. Dikit lang. Sige, dikit lang. 1. Up. Atras. Dito lang. Macro ko lang. Okay. Macro ko lang ito. Pa-remage nga dito sa macro ko. Bago ako, nagsabay tayo. Ako nakata rin. Okay, dito lang. Kita mo na ron ha. Okay, dito lang. Opya. Oh. Okay, dikit nyo lang. Hayaan nyo lang. Tis lang. Antayan lang. 1. Up. Ayun na. Atras pagkawan. Atras. Pa-hold down. Macro ko ito. Macro ko. 3, 2, 1 sa pababa. 1. Okay, habol. 1. Up. Atras. Pa-hold down ulit. Sagad nyo dito sa pinakatok-tok. Habol lang dito yung namatay. Balik lang. Okay, balik lang namatay. Okay, macro ko lang. 3, 2, 1, tara kalate. Okay, kalahati lang. Okay, makakati rin yung mga yan. At dito tayo malilikuran dito. Okay, hawak 1. Up. Atras pagkawan, atras. Tango na, hindi namatay yun. Cheater yun eh. Okay, hawak 1 ulit, hawak 1. 3, 2, 1, baba. Wag. Dito lang. Okay, 1. Up. Ay, max lure, oh. Atras pagkawan, atras, pa-hold down. Sagad ang atras, sagad, oh. Dito lang, makro ko lang, bunga, oh. 3, 2, 1, tara baba. 1. Up. Ayun, oh, sakto ulit kayo, oh. Atras ulit, atras. Atras, gitna lang. Okay, dito lang, gitna. 3, 2, 1. Wag. 3, 2, 1, baba. 1. Wag. Wag. Hintayin nyo ulit magluro yung Archer. Okay, nalalagas yan. Macro. Uy! 3, 2. Okay, macro lang. 1. Up. Uy. Atras. Ayun na. Uy! Atras. Okay, hawak 1 lang. Ayun. 1. Up. Ayun, oh. Atras. Si Kuya. Balik. 3. Up. Atras ulit. Balik. 1. Up. Nauubos, ah. Ay, inaabot ako. Gago. 2. Up. Ako na. Ay, hindi. Wala. Clear. Lagas, gago. Uy, Sige, gago. revive. Si Roldo. Sige, revive. Pumasok ko. Sige, revive. Nauubos yan. Wala na. Puro epis na nasa likod yan, oh. Sige, revive. Hindi makaka-revive basta yan. Dali. RG tayo. Bis. RG tayo. Di nila alam. Bis. Boy, mas malakas pa boses mo sa akin, boy. Ay, gago na on mic pala ako. Gago, sorry. Makro. 3, 2, 1, tara MH. Hindi ako rin. Rapper base. Gago. Makro lang, pakapal. 3, 2, 1, tara gitna. 1. Wag. Madami. Lang, gago. Madami. Ay, di pa na pwede yan. Makro. 1. Tara dito, dikit kayo. 1. Nakakita paano Up. sumingkin ah. Wag. Sa pa, 1. Ligutan nata ng MVPD ah. 1. Ano mga popo. Pag may lumista matik na Para-image yun. dito. Sama karo. Para-image. O, tirito 1 takarakan. Labas kanan. 1. Up. Sa kanan. 2. Up. O, tutok na gitna. Tutok gitna. Ay, ano pa? Crossing pa. Madami pa sa crossing. Sa kaliwa. Ito ang kaliwa. Yun na, inubos na. Dito sa gitna. Binabaligbag ko sa gitna. Patulong naman, oh. Sa crossing, oh. Wala pang tutulong sa akin. Nice one. Akin. Sana. Wala
ko. Lower base Meron natin. pa dito sa ano, sa bisa. Putang ina mo. Lower base natin, lower base Ayan. natin. Ano matay ako? Lower base natin, Hindi lower nakatulog base sa akin natin. to. Di ko na ba sinigahan? Lower base natin, dami na to. Ay, likod, likod. DDS, likod, likod, Gago, likod. likod. Boom, stabol. Munat, gago. Ay, nanikin, putang ina. Ah, tara, upper base, upper base. Tumatakbo kasi, bubo. Upper base. Maganda na yung laro, ha. Nakakapalagi tayo, ha. Meron tayo ng ano, 250. Nawawala na ako ng skill eh. Pinaside-side Ang ina, step lang. naglaro wala ako, lumakas kayo ah. Yan, Yun, oh. no? Yan ang hinihintay, eh. Tangin na, oh, gagong-gago. Ano mo, pre? Buong katawan ko, putang ina to. Upper base. Wala ako makapatay. Ah, 3, 2, 1, tara gitna. Gitna. Hindi tayo malilikuran dito sa gitna, eh. Ah, baba. Wala Andyan dito, boy. na upper gods. Ako, crossing yan, pwede crossing awayan yan. 1, 1, Wala dito. 1. Gago, tara, hindi natauhan tayo- na. Natauhan na sila. Yawak 1. Ah, pakapalingan mo na macro ko. 3, 2, 1, tara kaya 1. Hawak 1. 1. Nawala, ayaw na, nag-quit. Gugu. Dito lang, macro ko lang. Dito sa kanan, dito sa kanan. Likod, likod. Ito, likod. Likod, 1. Up, Nakatingin sa ano lang. up. Pareso. Ron, reso mo ron, ah. Kaku. Wala na, 1 second na lang. Buti umabot. Ang tagal mo, Dito lang tayo, dito lang tayo. Ang ina mo, 300k ka lang mamaya ron. Tagal ng reso mo. Ganyan talaga yan? Ganyan talaga yan? Macro, pate ko. Yung party natin dito, macro. Sige, didiscard tayo sarili natin. Panangga natin yung mga yan, oh. Dito lang. Ba't kayo bumababa? Sila. Ah, baba tayo. Sige, samahan natin. Sa likod ata eh. Yan, samahan mo lang yung goal. One. Palag to. Ayun na, ayun na! 2, Ayun na! up, 3, up. Hawak ko yung kaliwa. Hawak ko yung Ubos kaliwa. na, ubos. Palag nyo lang. Palag nyo lang. Kaliwa. Madaming kaliwa. Diba, ay, si Bangis, magkatabi tayo. Ibalagbag mo lang Ubus Bangis. natin, ubus natin. Uubos mo nga to. Uubos to. Okay na, okay na. Kanan pa. Kuya Ben. Nice one, Kuya Aaron. Tama yung iniidabal mo. Ang lakas Si ng Kuya mata Ben. mo mag-blow, no? Lower base lang kalaban. Lower base kalaban. Ba't gano'n 50 pa rin lamang? Ang inang yun. Tigatan lang, goal. Di, 60 nga kanina yun eh. 40 na lang, oh. Tangin, tigas na ito. Yung dex type na hangnim kasi to eh. 45 na lang, 45. Ayan, 44. Eh, lower base kalaban. Yung two party natin. Uy, digit kayo. Hindi mo siya, eh. Likod ah. Ano, 1, natin up. kayo. Ayun na. Ayun, dagdag kill yan. Hindi akong dami. Butal, oh. Now, dawin na kami dyan. Lower base. Balik tayo lower base natin. Ito si War, oh. 147. Andito kampi natin. Balik tayo lower base natin. Traken, 147. Ano, CD, Up. CD. Yun lang, CD. CD. Ayun na, ready, 1. Si Sophia. Balik na dito Atras. para maka-backup tayo agad. Nandito rin yan may PD, oh. Atras tayo, gago. Andyan na, ang dami na kun. Okay, macro. Oh, macro 1. Abante 1. Andyan na, kasalubong yan, ha. Ah, wala, hindi tumuloy. Macro ka lang. Takot pala yung mga... Ah, kaliwa. Tara, kaliwa. Ubus na yung shake natin, gago. Hindi, dito ka sa kaliwa. Ito. Ito pala. Ito, 1. Up. Kaya yata. Tangin na. Dat pala, inagaan natin punta doon. Tuto mo, gusto kaya. Gago, sala. Uy. Ang ina, nice one, nareso. Reso pa. Nice one, Swerte. nice one. Tamang reso yung ano. Gago, naglog. Huwag niyo muna kareso agad mag-off ako. Putang ina mo. Tara, base. Ano, 16 na naman, gang. Walay, dat pala. Tinauhan na natin yun. Filter sana pababa. 3, 2, 1, tara, MH. Sayang, habol na sana yun. No? Upper base. Ayun, 93
trade ka sa akin ha, di ba? Di trade boy. One up. Intersection lang. 1. Meron yan. 1. Diretso 1. Up. 2. Up. Tong inong yun. Totoo ba yung kaliwa lang na dalawa pumatay? Pag malas. Tong inong. May reso? Filter yun, oh. Reso. Filter yun, oh. Filter again. Filter lang, crossing lang tayo yan. Papasukin nyo lang. Yun na, 1 up. 2 up. Think nyo lang yan. Putang ina mo. 3 up. Betlog. May baka pa tayo dyan to. Yan yung YPD oh. Baba na. Pupunta na dito upper yung mga namatay. Rapper. Si upper pa. Tayo na. Bahay again, eh, no? Yan tayan. Pwede nila umapatay ah. 80 lang. Yan tayan. Okay na kayo? Okay, Babs. 3, 2, 1. Tara, MH. Baba. Clear dito. Dito na crossing. Uy. 1. Lag. Wag. Dito muna, macro lang. Hindi abot ni Nabs yun. Paunahin natin yung ano. NYPD dito kanan, no? Dito right side. Macro ko. Ayun na, Ito, macro ko. Tingin lang macro ko. May discard sila tayo sa kaliwa. Gitna, 1. Up, gitna, oh. 2. Up. 3. Up. Dito sa kanan, oh. Dami. Ang ina kasing NYPD dito, eh. May hiwalay pa ang puta. Putang ina mo, binugbog ako ng 10 katao. Uy, di mo mahabol boy. Reklamo ni Sia doon namatay, oh. Punad din na itong Sia na to. Kaya pala. Taas ng HP. Naka-deep shades pa yan. Macro. 3 to 1 MH. 3 to 1, tara. Upper base. Ang ina ganyan suot, no? Tapos may plus 8 set. Yung ano, plus 10. Tara, gitna lang. Hayaan nyo malor nila. Hawak 1. 1. 1. 1. Sabi ako. Pail, oh. Bading. 1. Pail, Okay, bading. dito lang. 1. Up. Wag nyo tuloy. Wala. Alam nyo naman kung may matitira sa wala, eh. 1. Up. No. Marap to. Atras. Putang ina mo, nadama Pero, ako. pa din. Kaya 3, 2, 1, tara balik. 1. Up. Sa agad, ah. Ay, tangin ang hirap. Sobrang konti natin. To party. Putang ina. Okay, balik lang dito. Balik. Wala na. 150 na. Trenta na lang kanina, putang ina. Kaya nga, eh. Yung macro, 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1, tara kanan. Ito, sa kanan, 1. Up to mga nasa kanan, no? 2, up, dito lang, gitna na. Ulo, tang ina, wala. Kami lang. I-revive lang. Naman lang highlights sa mga archer na to na umuubos ng wave ang puta. Okay, macro lang. Diyan na kayo? 3, 2, 1, tara, MS yung mabilis ang kanan. Labas kanan. To 1, up. 2, up. Okay, bantin nyo. Tara, baka may malagran pa tayo. Hawak 1. Pamid. Hawak 1. 1. Up. Ayun, buntot lang, ha. Likod lang. 3, up. Atras. Okay, revive lang. Balik na, balik. Ang laging, eh.
Ito lang talaga kaya natin. Okay, balik lang. Revive lang. Okay na, kompleto na kabilang party. Okay, makro. 3, 2, 1, tara kanan. Tara kanan ulit. Nabs, DOD ka sa 1. Abot yan. Okay, dire-diretso na to 1. 3, 2, 1, diretso hanggang baba. Baba, 1. Up, Moya. Atras na, wag na. Slow pa. Okay, sagad. 3, 2, 1, tarap likod. Balik, 1. 1. Up. Wag na, naka-slow tayo. Okay, may inabot pa. Balik na, balik lang. Buhay kayo, makakara lang. Sonic Race nga lahat, Sonic Race, makakara ka. Okay, Sonic Race nga kayo, Sonic Race. Makakara, 3, 2, 1, tara isa pa. Baba, 1. Wag, gitna lang. Huwag inubo sila. Gitna lang, 3, 2, 1, tara baba. Kaliwa, 1, up. 2, up, 3, up. I-spam nyo. Pin mo, Ken. Palagbag nyo na. Gitna, right side. Nakin, hindi. Naka-off pa rin. Lartosa. 3, 2, 1, may image pa kayo. Tara, crossing. Kita tayo gitna. Kita tayo gitna. Sagad nyo pa, gumagapang, sagad nyo. Nabs, combo mo, Nabs. Ako makabitaw. Kinakancel ako nito. Katabi natin. Inang tong hell na to, sayang Yeah, tara. Crossing, balik crossing. Balik crossing, rematch tayo. Diyan kayo, buhay pa ba kayo? Party ka? Tara, lower base na lang. Lower base natin. 140. Labo na to. Meron ba kayo? Imala pa. Tara, makro, kanan tayo, kanan. Dito. Oh, 1. 3. 1. Up. Mga baba lang. Atras, 2. Tang ina mo. 3. Up. Hindi na mapigilan yung wave. Ang dami. Boom! Takbuhan na po. Tara, habal tayo. Magkasabog-sabog doon. Base. Ala, dyan na sila. Namatay lang. Ang pangit ng timing lagi no nakababa na pag nandun tayo. Kaya liglig pa ako. Okay, makro. 3, 2, 1, MH, 3, 2, 1, trapper base. Grabe si Bangis. Plus 8 set pala to. Makro, 3, 2, 1, tara gitna. Okay, baba na. Nakababa na kampe. Dito lang, bunga nga. Okay, dito lang tayo. Makro, 3, 2, 1, labas nga dito sa buta sa kanan. 1. Up. Putang ina, kapal gago. Sa akin. Akala ko, exo lang. My bad. Okay, palag. Pusok yung watcher. Gago 2/7 lang. Tama yung 2 brawler. Patay Okay na mo. Akala ko, exo lang yung game. Okay. Babs tayo. Habol tayo. 3, 2, 1, MH. Upper base, tara. Tara, yung yung kaya humabol. 1. Ito, meron dito, 1. Ito, 1. Up. 2. Up. Pakasin nyo. 3. Up. Uy, gago, miser pala to. Wag na, dito lang. 3, 2, tara baba. 1. Up. Gago, ang dami na naman nila, gang. Meron pa? Makro ko? Yeah, tara, makro. Makro, siya. JDN. 3, 2, 1, baba. 1. Gago, binugbog na Kanan, ni one. Tete, oh. Up. 2. Tangin na, regain tayo ng war. Leone. Gago, kinaka-off ka pa rin. Pukin hanggang kailangan mag-off. Patapos na yung laro. Upper base. Tara, balik tayo upper base. Ang ina mo sayang reso sa'yo, bubo. Nagpapa-member ka ba, Col? Hmm. Ha?
To 1. Ayun, gago. Makro lang. Okay na ba lahat? 3, 2, 1, tara. Baba, 1. Up. Tara si Aris, nututukan nila. Atras. Atras, gitna lang. Gitna lang. Dito makro. 3, 2, 1. Hawag dito lang. Hawak 1 nga kay Pael na chrono. 1. Up. Uy, tungin mo na buhay. Atas, akit. Pakul down. Nabuhay gago, makro. Ay, sana yun. 3, 2, 1, tara baba. Gitna lang. Dito lang. Dito lang. Gago, 1. Up. Wala na akong kasabay na ito. Kaya tumira ng 1 kay Arctosa. Alam niyo, miser yan. Ay, tayo. Yawa. Susubsob talaga ng katawan nun, miser yun eh. Okay, Babs. Revive. Revive, gang. Revive yan. Okay na, kompleto na kayo. 3, 2, 1, MH. 3, 2, ang trapper base. Ay, pukinig na mo, wag gago. Nice, Sayang, no. Gol. Tulog sana yun. Ina, wala eh. Kapal eh. Makro lang. Kaliwa. Okay, makro lang. Dito lang, tutok lang kaliwa. 1. Up sa kanan, no? Gulo, sobro ano ko. Okay, pasok lang, makro lang. Ito pa, makro. Meron pa? Tutok kanan. Okay, tutok lang. Hawak 1. Tagal mo umikot ng archer. Yeah, makro ka lang. Pabalik kaliwa, mas maluwag sa kaliwa eh. 1. Saan yung archer natin? Okay, 1. Up. Wag. Hawak 1. Okay, totok lang kaliwa. 1. Teka, pumasok na. Okay, 1. Up. Ito na, yung mga lumusog pa lang, oh. 3. Abante nyo na. Okay, tinamaan kami sa leeg. Okay na. Sinubsob tayo nila mo, Yakol. Taroy. Okay, makro, dali. Bangon, dali. Kompleto na. 3, 2, 1, MC nga kanan. Dito, labas tayo kanan. Kanan. Tingnan mo natin kung dito na. Wala pa. Mid na, pinasok na mid. O, tara kanan. Ayun na, 3, 2, tara, bano yun? 1, up. 2, up. Ang blink from. Sige, bangon lang, makro. Yung kalaban po, yung kampi natin pumapalag, makro lang. Tara, isa pa, magkasundo tayo. Makro, dali. 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1, tara, kanan. Kanan. Okay, 1. Up. Atras. Pabulin nyo. Ay, hindi ma-memorize yung 1 sabay atras. I-revive lang. Isa pang ganun. Mauubos din yan. Pumatay na lang tayong pumatay para medal. Okay, bangon. Combo 696. Combo. Dito dali. Combo. Up. 3, 2, 1, MS. 3, 2, 1, tara kuya ba? Ubus na sa labas ha. Okay, makro. Ken. Sa kanan, Ken. Dito, makro. Ito si Brawler sa 1. Up. Tara po. Ano talaga ba? Ay, nako. Hirap.
Ah, dito nga muna tayo bilog. Na makompleto tayo. Dito tayo na kompleto. Tara, bilog. Tara, bilog. Ah, patay mo lang tayo. Tara, bilog. Macro, dali. Macro. 3, 2, 1, MH. Ah, macro. 3, 2, 1, tara dito kaliwa. Tara, ito. Wag. Kita kayo. Kapal masyado. Okay, macro ka lang. Sa kaliwa, sa lubong kaliwa. 3, 2, 1, tara kaliwa. 1. Wag. Dito lang, macro ko lang. Gitna, 1. Up, ano, mga nasa harap lang, 2. Up. Okay, macro ko lang. 3, up. Ito, mga abot ng range, oh. Ah, macro ko. Isa pa, 1. Up, kaliwa. Ah, macro. Okay, bangon. Yung mga nakasabay lang. Sa kaliwa ulit, 1. Up, lamboya. 3, up. AJ. Ano palang oras, King? Medal, 2 medal pa rin. Nice G. Saudi FS.